It's hard to imagine that when the microchip was invented, how drastically it would change our lives. Now mobile phones have internet access, cameras and even video cameras where you can upload those images direct to the internet and of course to Facebook and other social networking sites. However, the internet and the fact that it can be accessed by anyone, anywhere, also comes with hidden dangers, where people can use fake profiles and pictures to befriend people. This is a common route for paedophiles who often use multiple fake profiles in order to earn the trust of children, a trust that they often go on to abuse. Now, in a time where our children are using mobile phones, iPads and internet shops to surf the net, it's nearly impossible to be able to safeguard them. However, in the UK, a British agency entitled CEOP, the Child Exploitation and Online Prevention Centre, works with the British government and law enforcement agencies to help provide help for children who are at risk. Now here at City Hall, a 3-day seminar took place recently. It was opened by the British Ambassador, His Excellency Asif Hamad. Now it's to bring CEOP's knowledge to Thailand to help educate teachers and social workers, to let them see the signs of abuse and how to encourage children to help tackle this problem. Online protections. We have joined many campaigns, many activities with the CEOP, so that we campaign for the child abuse and the human trafficking. CEOP has supported us for the sticker and the poster to campaign for that for this topic. The British government cares about the protection of children, not just British children, but children the world over. It's a fundamental human right that every child has. The people who perpetrate crimes against children are very ordinary people. They are members of the children's families, they are their neighbours, they are sometimes visitors, tourists, and very few are strangers. So the problem is that children are abused by those who can trust the most. The children at risk are your brothers, your sisters, your nephews, your nieces, and probably your grandchildren. And you may not be affected at the moment, but you could very well be affected in the future. You have a role to play in keeping child protection in the news. Dr. Zoe Hilton is from CEOP and she gives an overview of the work that they do. So we're here from CEOP, which stands for the Child Exploitation and Online Protection Centre, which is based in London in the UK. This is the UK government's specialist response to sexual abuse and exploitation, both in the online environment and the offline environment. The centre brings together police officers with child protection services, and we aim to locate and protect children who are at risk, as well as bring offenders to account. We have a lot of different areas of work within the centre, but one of the areas of work is to track UK offenders who go overseas to target and identify and access vulnerable children in order to abuse them. One of the things that we're looking at in this 3-day seminar in Pattaya is how to equip the people here to understand and recognise potential abusers and how to protect children. And this may be abusers from their own communities, as many abusers are, or it may be travelling offenders. So we've come here to share what we know and share what we've learnt, both about how offenders operate, how they target vulnerable children, and how it is possible to identify them, what to look for, and then what to do with that information. So we've been looking at that very much in the first day, but it is a 3-day seminar, so we're also looking at about how to promote safer environments and safe settings for children, for those working directly with children in NGOs or working with children in schools, how to make sure that abusive individuals can't target and access those environments. And we're also trying to share our knowledge about the online environment and how offenders use the online environment in particular to target and access children, as well as to network with each other and share knowledge and experience and expertise about how to access children. So
it's really, the aim is to equip teachers and NGO workers and all the people on this training how better to protect children and how to identify offenders. And we're also going to be sharing our resources. So we've developed some regional resources around some of the particular issues that our partners in the region have told us that they have. So we've developed an anti-child trafficking resource and an anti-child sexual abuse resource, and they will be learning these how to use these resources, and they'll be going away with an individual lesson plan, and we hope a commitment to be actually practically using these resources in the schools and settings where they work. So we're very excited about the level of reach that we'll get for some of our new resources. So we're doing 3 days of training here in Pattaya, and we have 125 local delegates who are both from NGOs and primarily from schools, and we're teaching them about how to spot signs of abuse in children, how to intervene to protect children, and particularly what we've learnt about how offenders operate, how offenders seek to access children through their work, how offenders access children through travel, and we're also sharing what we've learnt about how offenders operate in the online environment. We know it's very important to understand that the online environment hasn't created sexual abuse. Sexual abuse existed long before the internet, but what we know is it has created particular vulnerabilities for children, and children go into the online environment. Very often their parents don't understand it, and they take huge risks. They share a lot of information, and they don't understand that who they're talking to is not who they necessarily say they are. And we know also, in terms of the way offenders operate, that it facilitates a huge amount of access between like-minded individuals. So offenders can network now, share a lot of information about how to abuse children, where children might be vulnerable, how to find them, and persuade each other that abusing children is okay, and really stimulating and encouraging each other in their offending and abusive behaviour. So it's really important that people understand the role of the internet and the role of the online environment that's played in actually how that offending against children is developed. And also for these people, for these frontline protectors in NGOs and educators who have access to children, they're able to teach children those skills and empower children to how to protect themselves, how to stay private online, how to be wary about who they meet online. We're going to be sharing lesson plans and resources over the next couple of days, where we teach teachers how to address these issues in the classroom, how to talk to vulnerable children about staying safe online, and teaching them some of the really core messages which we know have been effective. We'll be coming back to those teachers, we'll be coming back to all the delegates on this course in 3 months, in 6 months, to find out what they've been doing with our resources, to check that they're being used. So we really want to follow up with this cohort to see how our resources are being used. The seminar, which was held in English but with real-time translation into Thai, highlighted the many aspects of the teachers and give them some videos that they can take back to use in the classroom. Now, the videos are in Thai, but what we've done is we're going to show the English version but with Thai subtitles to let you get a flavour of what they'll be putting out. Hello, my name is Mai. Hello, my name is Tam. Welcome to my home. I live here with my mom, dad, sister, and brother. I love my family. We don't have much money or space, but we're happy. I like our neighbor is having dinner with us again. He always sits down next to me. He's very friendly, but sometimes I feel embarrassed because he pays me lots of attention.
He focuses so much on me. It feels strange. After dinner, we clear away the dishes. Tonight, Allah calls me back. I don't like this. I want to be with my family. He places his hand on my leg. I just wish he would leave me alone. Allah often gives me money and tells me that I'm his favorite boy. I know that could make me happy, but sometimes I wish he wouldn't focus on me. I said thank you to Allah for the money, but I feel confused about why he has given it to me and not my mom and dad. I want to tell them, but I'm too scared because he says I shouldn't tell anyone. He says it's a gift just for me. I feel strange when Allah is near me. I like playing with my brother, but sometimes Allah joins us. When we're alone, he often touches me. Like today when he stroked my arm when there was no need to. He also touches my bottom and his hand stays there for what feels like a long time. This doesn't feel right. I have often felt uncomfortable and strange around Allah. At first, I didn't know why, but now I understand. It's important to trust how you feel inside. It's not okay for grown-ups to touch you in your private places or anywhere that makes you feel unhappy. It is normal for adults who you love to show you that they love you too, to hug you and kiss you. But these places are private and no one should touch them without your permission. The most important thing to remember is that if anyone touches you anywhere that makes you feel scared or unhappy, you should tell them to stop. You should always tell a grown-up you trust if this happens. I told Allah that I didn't like him touching me and I ran to my mom. At first, she found it hard to understand, but when I explained it, she promised I would not have to see Allah anymore. That felt good, she said. I was very brave to tell her. If anything like this happens to you, it's not your fault. There's things you can do. Trust your instincts. If you don't feel happy or comfortable with things that people ask you to do, you need to tell someone you trust. This could be your parents or other people you trust, like community officials, support workers, or other adults. They can help you. I told Mom about Allah touching me and she helped to make sure that Allah stopped what he was doing. Touching me in the places he did was very bad, and Mom and Dad made sure we don't have to see him anymore. Everything's fine now for me because I remembered to trust my instincts and told someone when things weren't right. I hope my story can help you to be safe and happy in the future too. Bye!
At the end of the 3-day seminar, we asked some of the teachers what they got out of it. ครั้งนี้ได้มีโอกาสได้มาเข้าร่วมอบรมนะคะเรื่องการคุ้มครองปกป้องสิทธิเด็กนะคะเราพอได้มารู้จักกับ CEOP ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้เลยว่า CEOP นี่คืออะไรนะคะเดิมแล้วว่าปกติอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยจะดูแลเด็กๆในเรื่อง ICT นะคะแล้วก็พอจะทราบอยู่บ้างว่าเรื่องโลกออนไลน์เนี่ยมันจะมีภัยแล้วก็มีทั้งคุณและโทษที่เด็กๆจะต้องมีความรู้เรื่องนี้นะคะทีนี้หลังจากที่ได้มาร่วมอบรมในครั้งนี้ก็ได้รู้รายละเอียดลึกมากขึ้นว่าเด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรบ้างและเด็กมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาควรจะได้รับหรือเลือกที่จะไม่รับสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ต้องการตรงนั้นนะคะแล้วก็ผู้ปกครองพ่อแม่หรือว่าคนที่ดูแลเด็กเนี่ยก็ควรจะรู้ด้วยว่าบางครั้งด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยที่ในการดูแลเด็กหรือว่าไม่ดูแลเด็กเลยคือการละเลยนั่นก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กเหมือนกันนะคะจากครั้งนี้เราก็ได้รู้จักองค์กรหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน NGO หรือว่าจะเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่มีจิตอาสาที่เข้ามาช่วยทำงานในเรื่องดูแลเด็กๆตรงนี้ค่ะก็ได้รู้จักภาคีเครือข่ายมากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่เราทำเราก็คิดว่าอาจจะมีแค่คุณครูแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ที่อยู่ประจำจังหวัดอยู่ประจำเขตประจำอำเภอของเราเท่านั้นแต่ตอนนี้คือได้ทราบแล้วว่ามีหลายหน่วยงานหลายองค์กรพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเด็กๆตรงนี้แล้วก็พร้อมที่จะให้ความรู้พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเด็กๆซึ่งบางครั้งเด็กเหล่านั้นเขาไม่รู้เลยว่ามีหลายๆคนที่ยังมีความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับเด็กพวกเขาเหล่านั้นนะคะทีนี้ที่โรงเรียนส่วนใหญ่แล้วเด็กที่โรงเรียนบางละมุงเนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่กับผู้ปกครองคือถ้าพูดง่ายๆก็คือเด็กบ้านไม่ใช่เด็กเร่ร่อนทีนี้เราก็จะมีการแนะนำนะคะจะความรู้ที่ได้จากการอบรมครั้งเนี้ยก็จะเอาไปแนะนำให้เด็กๆโดยปกติแล้วสอนวิชาคอมพิวเตอร์ในวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะสอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรมในการใช้ชีวิตบนโลกไซเบอร์อยู่แล้วตรงนี้เราก็ได้สื่อเรียนรู้ได้สื่อที่จะเอาไปเพิ่มให้กับเด็กตรงนั้นเพื่อเป็นสื่อการสอนที่ทำให้เด็กสนใจมากขึ้นนะครับดึงดูดให้เด็กให้เด็กเนี่ยมีสมาธิในตรงนี้ตั้งใจฟังเรามากขึ้นก็ดีกว่าการที่เราจะมายืนพูดคนเดียวโดยที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงโดยที่ไม่มีข้อมูลอื่นที่จะมาแทรกมาเสริมทำให้เด็กสนใจนะคะแล้วก็พอดีที่โรงเรียนบางละมุงเนี่ยเราก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นแกนนำอยู่แล้วนะคะเราก็ตั้งชื่อทีมเด็กๆเขาว่าChild Protection Partnership ก็จะมีเด็กแกนนำกลุ่มนี้เขาก็ช่วยทำงานตรงนี้อยู่แล้วก็ตั้งใจว่าหลังจากการที่ได้อบรมครั้งนี้นะคะก็จะเอาไปขยายผลให้กับเด็กๆกลุ่มแกนนำเนี่ยก่อนหลังจากที่เด็กกลุ่มแกนนำเนี่ยเข้าใจคือเขามีพื้นฐานเดิมในเรื่องการคุ้มครองปกป้องสิทธิเด็กนี่อยู่แล้วนะคะถ้าเราเอารายละเอียดตรงเนี้ยไปเพิ่มให้เขามากขึ้นความมั่นใจเด็กก็จะมีมากขึ้นเด็กๆเขาก็จะได้ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆให้กับพี่ให้กับเพื่อนหรือว่าใครที่มีโอกาสหรือว่าจะเรียกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อนเขาก็จะได้ช่วยกันจะได้ช่วยกันหรือว่าถ้าเด็กๆคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้ถ้าเด็กๆคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้เราก็ยังมีคุณครูนะคะก็ยังมีคุณครูยังมีเจ้าหน้าที่ยังมีคนที่ยังมีหน่วยงาน NGO หรือว่ายังมีพี่ๆคนอื่นๆที่มีความรู้เรื่องนี้ที่เราจะไปบอกกับเด็กๆนั่นนะคะว่าถ้าหากว่าเธอคิดว่ายังไม่มั่นใจในคุณครูหรือว่ายังไม่เชื่อใจคุณครูอาจจะไปหาพี่กลุ่มนี้ที่เด็กๆเขาสนิทอย่างเช่น
มูลนิธิสุพนิมิตที่เขามีโครงการต่างๆที่มาช่วยมาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆเด็กๆเขาอาจจะสนิทกับพี่กลุ่มนี้มากกว่าเขาก็อาจจะไปเล่าหรือว่าอาจจะไปปรึกษาได้ซึ่งในการอบรมครั้งนี้พี่ก็มีพี่ๆจาก World Vision มีจากมูลนิธิสุพนิมิตที่มาร่วมอบรมด้วยเราก็คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเป็นภาคีเครือข่ายกันเราจะช่วยกันทำงานหรือว่าเห็นเด็กที่คนไหนที่มีปัญหาที่เป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มที่สามารถจะช่วยเหลือกันได้เราก็จะช่วยกันค่ะค่ะสำหรับการอบรม3วันที่ผ่านมานะคะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับพวกเรานะที่เข้าร่วมการอบรมซึ่งจะเป็นคุณครูแล้วก็เป็นพวกสายวิชาชีพต่างๆนะคะเรื่องที่อบรมนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการสวัสดิภาพในการคุ้มครองเด็กนะคะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าสื่อออนไลน์เนี่ยเข้ามาประชิดติดตัวเด็กเลยซึ่งถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากเพราะฉะนั้นประโยชน์ใน3วันนี้นะคะที่ข้อมูลต่างๆที่เราได้รับเนี่ยสิ่งที่โรงเรียนจะต้องนำไปนะคะก็คือว่านำไปเผยแพร่ให้คุณครูอาจารย์ทราบก่อนนะคะเพื่อที่จะได้วางแผนนะคะแล้วก็จัดเป็นหลักสูตรนะคะเข้าไปเพื่อที่จะเข้าแทรกเข้าไปในบทเรียนนะคะเพื่อเด็กของเราในพัทยาเนี่ยจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเหยื่อของออนไลน์ในช่วงตอนนี้ค่ะค่ะก็จากการที่ได้รับการอบรมนะคะใน3วันนี้นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กนะคะจากสื่อออนไลน์ทั้งหลายนะคะก็เราก็จะเห็นนะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือในส่วนของที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆเข้ามาเนี่ยเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตทั้งหลายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเมืองพัทยานะถือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีบทบาทสำคัญจะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเราเลยก็ได้นะแล้วเด็กปัจจุบันในสมัยนี้นะเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขานะทดแทนในสิ่งที่เขาจะขาดหายไปนะถ้าถามว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ใช่เป็นส่วนที่ทำให้เด็กของเราเนี่ยถูกเป็นเหยื่อนะในปัจจุบันแต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ช่องทางหนึ่งในการสื่อสารที่จะทำให้บุคคลที่ไม่หวังดีเหล่านั้นนะคะเข้ามาสู่หาเราได้ฉะนั้นนะคะจากการอบรมครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราทราบว่าเราสามารถที่จะเซฟตัวเองนะในการป้องกันจากบุคคลที่ไม่หวังดีเหล่านี้ได้ยังไงนะโดยจากสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยทุกครั้งยกตัวอย่างที่เรานิยมจะใช้กันในปัจจุบันในเรื่องของ Facebook นะคะแต่ละคนเนี่ยก็คือเราจะไม่รู้ว่าการที่เราใช้ Facebook เนี่ยคือเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะให้ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเข้ามาหาเราเพียงแค่เราป้อนข้อมูลนะหรือว่ารูปภาพนะโดยที่เราคิดว่าเป็นการแชร์หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นไปในกลุ่มแต่หารู้ไหมว่ามันก็มีบุคคลที่ไม่หวังดีเหล่านี้นะเข้ามาดูในส่วนข้อมูลของเราแล้วก็เข้าถึงประชิดตัวเราโดยอาจจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยหรือรูปภาพของเราทั้งหลายเนี่ยมาเป็นในส่วนของการค้านะประเวณีโดยที่ตัวเราเองอาจจะไม่รู้ตัวเองเลยก็ได้นะฉันถามว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีผลเสียไหมนะไม่ได้มีแต่เป็นเพียงแค่ช่องทางหนึ่งเท่านั้นเองแต่ตัวเรานะคะสามารถที่จะปกป้องตัวเราเองได้จากช่องทางเหล่านี้นะคะว่าเราควรจะต้องทำตัวอย่างไรที่ไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้ามาถึงตัวเราได้นะและถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่กับตัวเรานะที่เป็นผลกระทบนะจากบุคคลเหล่านั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่คอยดูแลเราตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆหรือองค์กรต่างๆ NGO ต่างๆนะซึ่งในพัทยาก็ค่อนข้างมีองค์กรเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะองค์กรเหล่านี้ก็คือสามารถเข้ามีบทบาทแล้วก็ช่วยเหลือเราได้นะนั่นคือประโยชน์ที่ได้รับจากวันนี้ค่ะ So a very worthwhile project and one that's been embraced by City Hall and the education departments in and around Pattaya. In addition to this, internet shops have been encouraged to help educate the kids as well. More information regarding the work of CEOP and how to spot the early signs of abuse can be found on their website ceop.police.uk. If anything like this happens to you, it's not your fault. There's things you can do. Trust your instincts
If you don't feel happy or comfortable with things that people ask you to do, you need to tell someone you trust. This could be your parents or other people you trust, like community officials, support workers, or other adults. They can help you. Everything's fine now for me because I remembered to trust my instincts and told someone when things weren't right.